Jadi, lam keluarga nyan kepala rumah tangga tetap suami. Neukheun Nabi, "Kullukum ra'in, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih." Tiap-tiap kamu adalah mimpin. Tiap-tiap mimpin akan ditanya apa yang kau pimpin. Nyang geutanyong singoh uroe kiamat teuntang keumimpina, yaitu bak suami. Bak suami. Toh rakyat geuh, peurumoh. Aneuk, bila aneuk hana diibadat, hana diseumayang, dan hana geupeurintah, hana geujok bak berikan agama, imbah dosa keu ayah. Hai mak-mak sigoe. Karena mak waki. Tapi meunyoe mak nyoe hana geuibadat, geubuka aurat, ho nyang geujak hana meuhorôh, berdosa, nyoe suami tanggong jaweueb. Neupeugah lam kitab Uqudul Jaiz, dosa nyang paleng rayeuk uroe kiamat sidroe ayah geubiarkan aneuk nyan lam jahé, geubiarkan peurumoh lam jahé. Nyoe dosa paleng rayeuk sidroe ayah. Jak tuntot singoh lé aneuk, jak tuntot singoh lé peurumoh. Pakon, ya Allah, nyan suami lôn lam donya geupuwoe nafakah nyang hareuem. Lam donya hana geuajok nikah agama lôn, di peurumoh meunan cit, lôn hana geuarahkan bak keubaikan. Nyan dosa di ateueh ureueng chik agam. Tapi meunyoe dosa aneuk, nyoe mandua geusaban. Karena bak aneuk mandua na saham. Ka watèe geumeunoe lé aneuk keu rhot keu ureueng chik. Watèe kheun lé aneuk, "Ya Allah, neupeuampôn dua ibuku. Ya, bagaimana ka lheueh didik lôn watèe ubit, kama rabbayani shaghira." Nyan mandua roh, hana roh keu ayah cok. Benteng lé ayah peugah, "Bèk roh gata, roh lôn, lôn nyang uji." Hana, mandua roh. Boh sidroe uji keumanö. Lanjut. Jadi aneuk adopsi, aneuk pluek peugah, aneuk kaleng. Nyan tetap berdosa mandua. Maka ketegasan ureueng chik peue treuk ketegasan, ketegasan bak agama. Bak agama, watèe suboh geu aneuk hana ibeudôh suboh, wajéb peurugoe. Hana ijak Jumat, wajéb seutôt. Hana iwoe meu'en chip, wajéb tegur. Bak bebas, wajéb that. Pokok jih pertanggungjawab mental terhadap aneuk mandua salah. Tapi meunyoe mak, nyoe termasuk suami. Nya? Dan lé geutanyoe peurumoh, nyoe harôh taat keu suami. Nyang geukheun syeuruga nyoe na iyup aki suami. Peue tamuphom, ureueng inong le that ibadat lam donya, tapi meunyoe hana rida suami, teutap tamong neuraka. Nyoe bèk neujak lop iyup aki, hana, tapak keunan. Tapi keuridaan suami. Barô tamong syeuruga ureueng inong, beurida suami. Nyoe kheueh makna syeuruga na iyup tapak suami. Maka nyoe harôh kompromi, harôh harmoni. Nyoe untuk melindungi anak geutanyoe bèk teujadi lam bebas, dosa berdua. Jadi teugah inan maksud lam ayat, nyan teugah keu agama. Bèk teugah bak laén. Nyoe hana ijak u glé, geuseupôt deh. Ha, ijak Jumat, geuiem tok. Alah sakét bah na nyang geudeh. Nyan na teugah ureueng agam. Dai kheun, ayah na kuyak beuet, hana peue. Kunonton boh jeuet. Nyan hana teugas. Nyan kon teugah nyoe mana sayang keu aneuk, ketegasan perlu, nyang bèk deuge. Watèe hana ijak beuet keurupai bak bintéh gantoe nyan jeuet keubuet cit, ketegasan. Dak mimpin meurangkapat kan teugas. Meuseu pat camat hana teugah, meuseu geuchik hana teugah. Nyan hasé jih. Geuchik leumie meuseu geuagar-agar. Nyan rumpok dia langgot. Oh, geuchik, kau dia langgot dua ai deh. Nyan na kau teungoh, kau, oh, kau geuchik, han ya ku teungoh, tak kuik siat. Nyan na jalan nyan. Ketegasan. Nyang keujeuet mandum teugah. Geutanyoe suami teugas. Watèe keu teugah kon mana kreueh. Lagèe Rasulullah teugas. Kon kreueh. Bukti hana kreueh Rasulullah, keu Aisyah pun neukheun, keu "Ya Humairah. Ya Humairah, wahai kemerah-merahan." Hantom neuhôi Aisyah. Hana lam sejarah Nabi neuhôi Aisyah hana, "Ya Humairah, wahai kemerah-merahan." Aisyah buleuh dada geuh, buleuh-buleuh teuga, "Ya Humairah." Geutanyoe hana tahôi keu peurumoh lagèe nyan. Masih khèk tahôi. Mungkin ya ai gula peurumoh teuh. Teuwoe tanyoe yo teuh. Lai woe brimob. Padahai lakoe watèe jilamé 20 mayam. Tapi watèe tawoe tanyoe, darah ék, gula ék. Mungkin tukang peuék gula peurumoh pun lakoe. Ya, nyang keu jih peureulèe keutegasan. Kon makna radikalisme. Kon makna geutanyoe jih, nya, kan? Beuteugas. Supaya geuboh, tanggung jawab jih selesai. Ya, ban kira-kira, kan? Ya.